Felly ar ôl mewn gyfnodi hwb ac wedyn dewis y bwtwm Google for Education, yn awtomatig mae Google Classroom yn agor. Bydd hwn yn edrych yn wahanol i bawb oherwydd fod pobl wedi ymuno â gwahanol dosbarthiadau. Os ydych chi heb ddefnyddio Google Classroom o blaen, efallai bydd hwn yn edrych yn wag i chi. Be dyn ni'n mynd i edrych arno fo gyntaf ydy Google Drive, felly ai ar yr ochr fan hyn, clicio ar y waffle ac edrych ar Google Drive. Be ydy Google Drive ydy'ch cwmwl chi. Felly dyma lle ydych chi'n storio'ch gwaith i gyd. Mae bwysig nodi mewn hyn hefyd, mae posib newid yr iaith, felly ddown ni nôl at Google Drive a dwi'n mynd i ddangos sut i newid yr iaith. Felly peth cyntaf dyn ni'n neud ydy mynd i settings yn hyn. Dewis settings. Mae posib i'r plant wneud hyn hefyd. Felly mynd lawr i language a dewis change language settings. Gan hyn o bryd, dim ond English sydd wedi cael ei nodi fel y default language. Felly dwi'n mynd i bwyso'r bwtwm add another language. Chwilio am Gymraeg. Dyna ni, dewis Cymraeg, pwyso select, a wedyn mae angen pwyso'r bwtwm yma mwyn mynd efo i fyny i'r top. Be mae hynny'n gwneud wedyn ydy wneud y Gymraeg yn yr iaith di-ofyn neu'r default language. A dyna ni, mae peth wedi newid rwan, felly mae Google account wedi newid i Google cyfrif, mae'r iaith mae'n hyn wedi newid. Felly dwi'n wedi cael gwared o'r tab yma wan, achos mae'r gwaith yna wedi wneud. Pwyso done fan hyn. Mae'n bwysig nodi wan, dydy pethau heb newid eto, mae angen pwyso refresh. Felly mae'n ei bwtwm fan hyn, pwyso refresh. A wedyn mae'r iaith wedi i'w ddiweddaru rwan. Felly jyst mwyn dangos i chi yn Google Classroom, dwi'n mynd ar hyd y tab yn fan hyn, pwyso refresh yn fan hyn, a mi fydd hyn yn gwneud yr un fath gyda'r newid i'r Gymraeg. Dyna ni, i'w gwneud, i'w hadolygu calendar. Felly dwi'n mynd yn ôl fan i My Drive yn Google Drive ar hyd y top fan hyn. A danos sut mae Google Drive yn gweithio. Felly yn fan hyn, mae yna ddwy drive mae posib mynd fewn iddyn nhw. Felly mae gennych chi My Drive, felly eich drive personol chi. Does gan neb access i neu mynediad i hwn. A wedyn mae gennych chi'ch gyriannau cyffredin, so share drive o fanna. A dyma ydy lle, os ydych chi eisiau rhannu gwaith o bobl, mae posib creu drive sydd yn gallu cael ei rannu hefo hyn liciwch i bobl. Felly yn y drive yma yn hyn, mae gen i 60 o bobl yn gallu gweld be bynnag sydd o fewn y ffeil yna. Dwi'n mynd yn ôl i My Drive, a jyst danos yn sydyn sut mae My Drive yn gweithio. Felly, mae peth yn cychwyn o'r bwtwm yma fan hyn, sef y newydd. Posib ychwanegu folder newydd, i'w chwytho ffeil neu folder. Neu creu docfen newydd, sef Google Docs, Google Sheets neu Google Slides. Dwi'n mynd i greu folder newydd. Syml wedyn mae'n cael ei ychwanegu i'r drive yma hyn. Wedyn os ydych chi'n gwaith o fewn y folder yna, dyn ni'n mynd fewn i esiampl, ac wedyn dewis sut fath o ddogfen fyswn ni eisiau ddewis mwyn cael ei ychwanegu i'r drive yna. Felly os ydych ni'n agor Google Docs, ac yn cychwyn teipio fan hyn, ac wrach fy mod i bod y trydar yn mynd i ffwrdd, neu rhywbeth yn digwydd y cyfriadur, a bod y peth yn mynd, yn diflannu, na i wneud rhyw fath, yn automatic, beth sy'n digwydd, mae o'n safio y gwaith ych chi wedi wneud yn barod. Felly dyna Google Drive yn i chi.